mātou e. Kia ora e aku kaiwhaiwhai, ko Te Auhane ahau, ko aku taina ēnei. Ko Atu Tai Te Mangoroa, ko Arui Wiritana ahau. Ko Wera o te Kai, ko Ai Wiritana ahau. Nau mai ki Puna Kupu! Tūwharetoa whānui! Pakana! E rima rawa ngā puna kaupapa, arā ko te puna kāinga, puna pūkenga, puna Māori, puna tākaro, me te puna whakaako. Kei ia puna kaupapa e rima ngā kupu, ngā mahi, ngā whakamārama hoki, kia titiro ake tātou ko tēhea te puna o te rā nei. Puna kāinga. Ko te puna tēnei e hāngai ana ki ngā mahi o te kāinga. Ko te horoi motopahikara whāwīra te mahi i te rā nei. Anei ā tātou kupu. Wai. Hopi. Muku ngahe. Pūhorowai. Ipu. Haere atu i te mātou puna mahi. E kuri. E tama, koe koe, tama kanikani. A koe ra ka koro katoa, kore ki a huarua. A ke ra tamariki ma, ko taku ingoa ko Huarua, ko Tamani te kanikani hoki. Me pai ake ai taku tuakana i te kanikani, haere ai te mabea te kanikani i te rūkahuia. A ora i tana koutou tena kona kia. Hautaia kē e hoa ma, tino rawe. Pāpā, i ngā rā o nā tupuna, i a rātou he motopaika. Oh, āe, i a rātou he motopaika, haramai konei. Moe koutou ki ngā waka tahito? Āe. Kāre anō koe kia kite. Kei reira ngā waka tahito, nui tā rātou whakamahi i ō rātou waewae. Hīkoi mai konei ki Taupō, ā, mai Taupō ki Rotorua, hīkoi. Kei te rongo atu? Āe, hīkoi. Ā, whakamahi hoki rātou i ngā manu, ngā manu nui. Manu nui a Ruakapanga, Tūngārangi rāua ko Hāroterangi. Koirā kē ngā moto pahikara o ngā rā o mua. Pai tērā? Āe. Āe. Ka ka pai. Hāne, māu tēnei wāhi e whakakapi, nē? Taea ana, nē, e hoa mā. Toi te kupu, toi te mahi, toi te whakamārama. Puna kupu e, e ako e!